No los deja salir otro grupo de personas. No lo dejan salir, tienen que tirar ese montón de humo, mi gente, lagrimógeno. Gente, son más de 1000 personas que tienen encerradas, mi gente. Allá tienen bloqueado otro paso, miren, mi gente. Vamos, mi gente. Manden una rosita, aunque sea para comprar gotero, mi gente. 8000 personas, una rosita cada uno. No vale, pero ni la mitad de $1. Una rosita, vamos. Ahí pueden ver, miren, mi gente, cuando tiran ese montón de humo es porque van a salir muchas personas, ¿eh? Miren. ¡Puto! Hey, gracias, mi gente, para todos que están regalando esos regalitos. Miren, mi gente. ¡Puta! Miren, gente, miren, gente.